Гъумекиб росу кверде босе. Гьанже шаргӀалъул рухьен щулалъизе рекӀиндал, Шамил гъазизабигун гъумекиве вортула. Пачаясул рахъалдаги чӀун, росабалъ шаригӀат гьабиялде данде рахъун рукӀана гъумекдерил ханзаби. ГьоцӀалъ, Хунзахъ, ГӀоротӀа ва ТӀелекь ккарал рагъазда гъумекдерил мунафикъзаби имамасда данде рагъулел рукӀана. Аслан-ханас гьоболлъухъги ахӀун, хӀилла гьабун чӀвана Шамилил цересел гӀалимзабазул цояв КӀаратӀаса Дибир. Гьев макруяв ханас Хваршиса Загъалавги ахӀулев вукӀана, амма тӀиндадерил харабаз ханасда божун унгеян гьев тӀадвуссинавуна. 1842-абилеб соналъул ахиралда Шамилихъе гъумекдерил ханасул гӀагарав чи МахӀмудбегил чапар вачӀана. Гьес имамасда гъумекдерил гӀадамал шаригӀаталде рачӀине хӀадур ругилан бицана ва гъазават гьабизе жидехъе вачӀаян гьарана. Гьеб заманаялъ имам жиндирго аскаргун ЧӀохъ вукӀана. Гьес ЧӀахъадерихъа шаригӀаталъул рахъ кквелилан рагӀиги бахъана, аманаталъе гӀадамалги рачӀана, ярагъги босана. Цинги муридзабазул аскар Сугъралъе щвана, сугъулги шаригӀаталъе мутӀигӀ гьарун, имам ТӀелекье ана. Гьенив вукӀаго, имамасухъе Жамалуддин устарасул чапар вачӀана, гъумекиве ине гьесда ракӀалда батани, бищун санагӀатаб мех гьаб бугилан. ГьебсагӀат имам гъумекиве ине къватӀиве вахъана. Нухда ругел росабалъа аманаталъе гӀадамал рачеян муридзабаз абидал, имамас абуна: «Нилъ гьенире нахъруссине гурел, шагьидлъун хвезе унел руго», – ян. Имамасул аскар Бухтибе щведал, гьениб букӀараб куралазул милициялъул гӀемерисел лъутана, цо-цоял муридзабазда гьоркьорги журана. Имамас аскар Гъумекибе бачана. Подполковник Снаксараевасул нухмалъиялда гъоркь Гъумекиб росу цӀунулев бакӀалъула милицияги малъун 3000 чи вукӀана. 21-абилеб марталда имамасул аскар Гъумекибе щвана. Чанго кьвагьи бахъиндал, мунапикъзабазул къокъабиги рахъ-рахъалде лъутун ана. Хъазахъалги нукарзабиги рачун, Снаксарев гъумекдерил гохӀда бараб хъалаялда кӀанцӀана. Имамасул аскаралъ Гъумекиб росо кверде босана. Гьужум гьабун, хъала бахъизе кӀвечӀо. Хъалаялъул рукӀарал МухӀаммадбегица ва Гьарунбегица Снаксаревасда абулеб букӀана, Шамилгун ракълил къотӀи гьабизе бугилан. Подполковникас инкар гьабидал, бегзаби жалго мукӀурлъун имамасухъе рачӀана. Гьезул кумекалдалъун хъалаги муридзабахъе щвана. Имамас Мехтулиялъул АхӀмадханасул мунапикъзабазул 13 чи чӀвазе къотӀана. Куралазул нукарзаби тӀаса парталги бахъун, нахъе риччана. Снаксаревги гиназ Орбелианиги асир гьарун, Даргъоре ритӀана. Имамас гъумекдерил наиблъун ЯхӀя-хӀажиги тана. Гьениб анкь байдал, Шамилихъе хабар щвана, генерал Граббе аскаргун Даргъове кӀанцӀизе къачӀалев вугилан. Даргъове гӀедегӀарав имамас къаралазул наиб ГӀабдурахӀманида тӀадкъана гъумекдерил наибасе кумек гьабизе. Чачаналъ вукӀаго, Ахбердиласул цо берцинай ясалда бер чӀвана. Гьес жиндирго гьудул чачаназул наибасда абуна, гьей ясалъул гьикъа-бакъи гьабеян. Чачанас гьей Ахбердиласе абуна ва магьариги лъун ячана. БахӀарайги ячун унаго, Ахбердиласда гьелъул бадиса магӀу гирулеб бихьана. Наибас пилщица гьелъул магӀу бацӀцӀана ва щай гӀодулей йигилан гьелда цӀехана. БахӀаралъ Ахбердиласда бицана, ячинегӀан жий гьесул гьудул чачаназул наибасул абурай йикӀанилан. ГьебсагӀат Ахбердилас бахӀаралда хъвараб жиндирго килищ къотӀана ва цӀарги тӀамун, гьей йикӀараб бакӀалде щвезаюна. Цинги чачаназул наибас гьей ячунеб берталъ вукӀана Ахбердил МухӀаммад.